batai election chedan batai ke thompak torch arjan pensi nilitum chedan nun lo la pen hai ta hai bom lo hai det kali sita akaprek tu mana perem lapsi nitum opposition ke kangtang nei opposition atum ke plang lo la pen non abang ke nitum ke hai thorji angring do pemil la son hut atumi symbol allocation along district commissioner ba returning officer pula alangli lapen ke candidate atum ta dolo independent candidate atum abang an ASDC APHLC lapen hala GSP po tu anda ni tum dolo lapen observer tum election observer tum ta bang ethom dolo amat ilitum inglong arat tum han kape remji po kam inglong arat along ri nagi tidun ji po phan la ke che tum bidikang lim pen klemsi karbiang long ke do de pin amunit John Bernard sangma pu alang li phan ke che tum use that law bewhar that law and that law receive mason si and that law alang li phan ache the ka ve receive mason si and that law amat GSP party pen nomination ng pipidun that law la pen election commission la pen election commission lo district commissioner returning officer ke election commissioner amunit lo pot alang litum la torcha bangke GSP fancy pi thurong lo ni litum che dandun olo athema nitum la pen lok sega election na che dandun lo aprangan ta la pen ke meeting ke do ike symbol allocation po meeting ke do ike hadak ching wai nang po akim mia kam si claim nang ji po fancy meeting ke do sita alang litum ke hala nomination along tok tang det lo ke po alam si pu thurong lo yong si nomination long tok det lo pot ching wai akam a velo pute meeting na nang hang yak kam da vi la symbol allocation ke abinong ke la solaman da pudun lo niliama ta returning officer batai throk lo pran dai claim tak la pen ke batai philo nilita election observer ta ha India dang bethe claim du lai hue lam ni ta chini la potsi sonangi pulo seta la la symbol allocation hut Bernard sangma ta kroilu alang li hala second preference abang football si enpo put hadak ta ninggelo meeting long ta amat alang li phan kuman ni telefon nang lo mat ing tan ponde amat nang silut tu ang kroi krem seta kroi lang amat kroi lang amat aku nang hang tu dat alang li phan la ke che tu telefon pen asap tak kroi dun ri pu ipu amat nang lu tu chok lo ni tak kroi krelu non ke pu tu ko la pen hala disia phanta returning officer phanta telefon nang hang de la meeting lo har lu ponde ha ami thang a chamber lu ponde amat alang lita kroi kredet lu la nomination long ke tok ateng han lu punitum pulo Bernard sangma ta kroilo ni ta kroilo nitum join petition pidet punon pula la nda kroi kredet la sini litum pulo ade ko piat athesi la so meeting hang chot lo meeting long la ka chi gua ye fa meeting hang lo kan de jong si nomination paper ateng si claim that po puti meeting nang hang ita kamawi sita nili ili tumma thatulo like a blessing in disguise athema tors ke nili tum ke en ke akang ting aju ke klan ra pa the ang ya phat alam the bang ke karbiatum inglong arat tum kachini ne alam kapachini et ya phat busi tors ni tum en bom teti ni tum ning kan troxy ba so selo ni tum kapachini akam claim la pen inglong arat tum karbiatum tanong e chini pik hang yang kalima kalang di chini pik lo non ke la potsi
election commission tum ni litum phan KC si nang piturong lo la KC Caesar pu KC kang ti papat la si election commission a order ating pen ni litum la tor cabang ge clan pick lo a beteri ta non ge igdet lo la pen mamor chotang lo ning kan proxy lo mati la si la bangge BJP dom han pitu det lo la mamor ke chua a tor cabang ge a beteri ta ve ang se ni lium ener lo ke la alang litil ka pachinia kam ta klemun elo la si non ge election commission pen o masina pulo ilitum ke chetum amen inthanji pukadi kai ta ge pu voter list along pen kam pen la pen pata inthanji puke la sinilitum phan la ke si nang pilo la amen kang tip etia pha ke chetum amen kang tip etia pha high court order ateng pen la pen constitution 6 schedule ateng pen nilitum la bangso ke si pen ilitum inglong arat atum jelang pet pen inglong arat la pen khilonjia ohomia tum la pen adivasi tum itum jelang pet pen la kichi thang bak bin nang lut tap aret ha North India Bihar pe the pen Bangladesh pen Bengal pen wang waret tum phat la tum amen an ke si pen in tip at not pule ilitum phat election commission da nang ki piason non ke la si ilitum kang tip akamana lo non bang ke election hai po ke chia tu mamen kang tip akam mo bola so ke si pe lai lu ka do beta nang tip dun urno lai lo symbol no non ke APHLC nilimen do po hala EVM along ke number 5 si doji last ama ha nili photo ta doji la pen la ke sia noksa ta doji lai number 5 last abang bang po po jo ka do we candidate la parliamentary constituency ang bongke a district la ka prekame hada ke la somuni to man ke toilet thot ke vinu usi dak la dake tok do la dake tok do aman non ke hala Indronil Borua SP Havanen SP body alang liphan ha haflong si ke toy haflong NC Hills ke lage itum dipu parliamentary constituency lo ke la pot ni litum atumi son thak do ulang meni la dak district ke thomang bong si pache lar chok la posot election hot ke son vinu pusi nilitum atumi chief electoral officer aphan la bangso memorandum submit dam lo la dak Karbianglong West Karbianglong di Mahasau aprang men ke dobom ningkan ke thom ke pleng tang atu la tum han ke la district ke thom long ke pe do nang ne lu pusi nilitum atumi lo pidam at la pen nilitum putulang hala mopen ke than hoya son dak nilitum CM pen EM omorsing tisuta amethang a quarter long si election office ka pinchong dak si pohokar wa kado ve ka me claim ngedi la si hala DC la pen election commissioner tum pulo election observer tum pulo je amethang a quarter long ke doji aphan ke permission enlote permission pime pula ni tum ta pulo barudo tami sita dak election a kam ke hada claim no non ke election a kam claim de la si nili tu joining ka pen party ka prek pen buka cikrong ke sita BJP tu masih pape John le thot hada kiwi la si la salam tadi tu aktuwi complain pidun lo Sir, kan kaya ini sebenarnya mesti long election ready kapaman pa na long MP Pherangke di kanila jakas wat kenangin nanti ka papus ko sa pasang ng ilang party lake ningye sok hangyang lo jakas apan ka pipu ke mat lo nili jong si thang da kali dia bang pulo tang te nili wang ju ke jakas klembom da mi gente di sona lam di hala tum pulo nili wang ju pitan nili kat da pi wang ju pita alang lidam ju ke thang ta sik saksi pulo ke and the people lo claim with that and the people hala chief of organizer bang ame thang jakas ben resign that people lo bijoy teronta la pe hala jaha ka to ma resign let at people lo nilong nang dun tu toy ason kali dia nilong le nang dun tu etason ne mi tu sendi non ga la tum ga ko congress BJP long si dun tu bang